Siapapun yang memenangkan pertandingan ini sudah ditunggu tanpa pakaian sudah ditunggu. Masih tertinggal 3 poin. Ya Allah, ya Allah. Baca pemain Pon Papua. Saya yakin saya pertandingan saya harus menang. Ini fisik. Kita lihat. Barong. Ketularan sama Dimas. Jason. Pukulan yang keras dari Dimas, ya, Dimas Palembang. Asli dari Bumi. Terus Kambuyo, Lamongan. Andre. Semakin tertinggal jauh. 16-11. Maka. Kita lihat siapa yang harus memilih Narkoba Daerah. Jauh, jauh. Semakin menjauh tertinggal. Nah, mantap, saudara. Iya. 12-18, saudara. 13.